Un ciccino scolla Eccomi Alla fiera Alla fiera Alla fiera, alla fiera, sì Alla fiera, sì Adesso mi hai da spiegare Tutto l'urana che ti ha girato stamattina, Ravenna Ando sta? L'ho venduta E gli soldi per mangiare? Ando sta? Io non ho nulla Ma come non c'è niente, papà? Zitta tu E che ci mangiare stasera? Niente E voglio vedere se ti ha presi in tavola stasera Ma che tappozza nascita Io lo so che fino hanno fatto questi soldi Che gli sei bevuto tutto quanto No, non è bene Sì, te li sei bevuto Non è bene E vedi se li hai bevuto Sì, ma io gli ha girato Prima di ammazzire il tuo ammega Lo sace che quando mi è giù Che ti impazzisce E ti è brutta Io gli ha girato a te No, va a te E dai Ma va a te Ma a me Ma a me E dai Vieni da qua Vieni da qua Vieni da qua Vieni da qua